Whakarongo ki te tangi a te korimako. Kōrero flowing like the hook of force. Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds. Kaupapa exigent, kaupapa paramount. Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira. Whakarongo pīkarikari mai, areare mai, ō tāringa haere haere mai. We gotta gather up close everybody. Gather up close everybody. Kani kani move that body. Kani kani move that body. Kani runga, kani raro, tēnā kanikani ō koutou tinana, otirā ō koutou taringa me ngā kanohi. Anā ko koutou i konā, ko mātou i konei e mihi atu ana ki a koutou kei ngā kāwai nui, kei ngā kāwai roa. Tēnā rawa atu koutou katoa. Anei mātou te tokotoru o taringa atu i konei, te pokapū o taringa, pei! I te pīki auahi o Te Awamutu. I raro i ngā manaakitanga a Te Wānanga o Aotearoa, e mihi atu nei ki a koutou. Tēnā koutou, tēnā tātou e hoa mā. Tēnā tātou. Tēnā tātou. Tēnā tātou. E rongo ana au i tētahi āhua. Āe, anō nei he kāmera e konei. Anō nei, anō nei e mātakina ana e ā tātou. Āe. Anō. It's like we've been watched. Yeah, and you know, koutou, when we're not on camera, you know, you can, what's the word, he aha te kupu? Mo te aha? Be a bit more casual, I guess. We're a bit more cash. Ehara i cash. te kākahu taratara, engari he casual. Ae, ae, ae. Yeah, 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 yeah. Ae, ae, ae. Engari, i, i oho pēnei au. Yeah. You woke up like that. Yes. I wish I woke up like this. Āe, nō reira, koinei tētahi āhuatanga, ā, ehara i te mea he hou, engari, ā, kua roa e noho ana i tērā wāhanga o te pokapū, ko ō mātou reo anahe e rangona ana e koutou. Ā, hoi anō, ko taua wairua tonu kei konei, ā, i runga i tērā wairua e rikarika ana ki te kōrero i ngā kōrero, te wānanga i ngā whakaaro, ā, me te. me te tuku i ētahi kupu hei tukunga iho ki ngā whakareanga e haere ake nei. Ah, kia ora. Koinei au Tika, Kia ora, kia ora. Tēnā Kia ora, kia ora. Mm. Yeah, and, you know, I'm tempted to grab one of those. Do you say Feijoa or Feijoa? I say Feijoa. It's a silent J. Gosh, of course you do. It's only there for look. I'm gonna, I'm gonna test you on that, you know. Haere ake nei. You're gonna go, he, You better say. He haera. Wheaua. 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 Whitoa rānei. Whitoa rānei. Ah, I'm yeah. tempted to reach out to the bowl of feijoas, but I won't. O hea te plural mo te wheaua? He Whe. wheaua. Aua. Like miss. Missus. Miss. oh, Uber. Ae. A hoi anō e te iwi, a, kia, kia tahuri ki tā tātou kīwaha. Āe, tā tātou kīwaha i tēnei rā, tēnei wiki, nā konā. Nā konā. Nā konā. Nā konā. And he aha te tikanga? Nā konā i pēnei ai au. It's because of that I'm like this. Okay. Yeah. Okay. And you guys are looking at me. You need a few more. Well, that's quite a, yeah, it's quite a vague one. I rongo au, i rongo au, kāre a Pita i pai ki a Paora. Nā konā i whakatau ai au kia kaua a Paora e pōwhiritia ki te hui. Bit long that one. Oh, Mm, so yeah, yeah. somebody didn't like Peter. Peter And it or was- Paul. Yeah. And it was because of that he wasn't given a welcome to the hui. He wasn't invited to Wasn't the hui. invited. Yeah. Ana. We all do that sometimes. We eh, all Te do whānau, eh? Well, we, we try and play Having the your game. Just leave yeah, them out yeah, of yeah, the- like, And you know, you got one text, you got one messenger group over here and another one over there. No, well, no, you've got about, if you've got four friends, you've got 4, 3 messenger Like, groups. yeah, yeah, and yeah. because, You got and because four. there's one of those friends, they're not in that group. And then you got another message because they, they're all in there, but the other friend's not in there. One for Paul, one for Peter. And that's how you get yourself in trouble. Nā konā i pēnei ai. konā Yeah. i pēnā ai. Is it Ai. ai? Yeah. Aye. Yeah. Relative clause. Yeah. Relative clause. Oh, kia tae mai a, kia hoki mai a MC Grammar. Aye, aye, aye. Oh, kei raro pea. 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 Ia, Oh, ia e noho koe, hea e ia, putu ana. E roro mai nei i au. Āe, nō reira, i te, i te kīwaha scale, he, he tuarima tēnei. Yep. Me uaua, kāre rānei e rangona, um, ētehi kāre anō kia pakiri te reo e, whaka, e whakamahi ana i tēnei kīwaha, he kīwaha e tūhono ana i ētehi whakaaro, nē? Āe, āe, Tētahi whakaaro rānei ki tētehi, ā, kei taua horopaki tonu. Āe, āe. Āe. Ā, nā konā, ā, ka mutu he nui ōna raweketanga. Āe. Me kī, āheitanga i roto i te, i te rerenga. Āe. Nā konā e noho mai ai taua kiwaha nei, te kiwaha nei ki tērā taumata o te rima. So it's because of that. Because of that. Āe. Because of those understandings needed for its use. Yeah. It's considered to be at five. A five. Rima, he rima. A five on the scale. And I liked too that you used the, you know, future tense. Uh, i, Well, I was, I was Aye, just aye, going to aye, aye, ask. I was literally going to ask. Like, so you don't have to go nā kona e. It can be nā kona something else. Yeah, well, that was a very good Or nā example. kona e something I. It can be nā kona something. Contextualised? Contextualised. You want by me to the- give you an example? No, I said perhaps that's what determines Oh, the okay. e me te e. Kei te nuinga o te wā, most of the time, you'll hear it used in relation to something that's happened. Yeah, because it's a hindsight, eh? I te nuinga o te True, wā, true, e. true. But yeah, I liked tō kōrero nā konā e, ai. Yeah, pai tēnā. Whakapai. Okay. Yeah, meaning, wareware hea tō rerenga, but I think ko te wairua o te kōrero, because of that we will. Yeah, e ai. Yeah. Yeah. That's what I meant. Nā konā e kore ai, tarararara. Okay. Yeah, now we're getting into Now this is negation. gonna- this will It's because just of take a that little I while to won't, sink we in. won't. Yeah, well, I think if you give, I think you're ready to give it a go. Yeah. Oh, no. And, you know, ko taku tauira pea tētahi tauira hei whaiwhai māu whakatakoto tētahi whakaaro i te tīmatanga, ka uru ai ko te nā ko nā, and then te mea i pīrangitia kia puta mai. Yeah. Okay. Actually, sometimes it's not an action that you've performed, eh? Yeah. Yeah. Something else has happened, which is Yeah. have you... E nā te makariri o taua wāhi. Nā ko nā i mau koti ai mātou. Aye. Oh, yeah, yeah. That's a good That was a one. good one, eh? That was a good Yeah. That was a good Marama, one. That was marama, an yeah. easy one to follow. Yeah. He wera, he, tino wera te wāhi rā, nā ko nā i mau ai, te puheiri i tōna speedo. Oh, please don't. He waimarie ki ētahi. Yeah. Ki ētahi. Ki ētahi. Lynn rawa ko Lee. Anyway, are you ready? Otherwise, we're just going to keep. We're just going to we're just keep going to going. keep. Well, this is the thing. I always feel like I don't want to come up with a dumb example, and So, then I can okay. never think of anything good. Okay. We can sort of like let it, you know, Let it your just, you let it permeate a bit. Massage will go Yeah. through and ako nei pea. Yeah. Kia uru I te tātou roanga i o te ngā kōrero kōrero. mā reira e. Me ngana tāua ki te whakatakoto i te kōrero nei ki roto i ētahi. Ai, ai, i a whakaritea tātou te- e kōrero ana. Okay, Set it up. hang on. Okay, hang on. Let me give this one a go. I kite au i ngā whiauas. Whiauas. Whiaua. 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 Nā konā e kōtamutamu ana ngā ngutu. Ooh! You know what? Great thing has happened today. What? There's just one word I would change, one and he rawe. He rawe. Nā konā e kōtamutamu ana. He pai tonu, like grammatically, he tika. Engari ke taku taringa Māori, ka pai ake i konei te nei. Te nei, ai. Ah, I tēnā o te ana. E kō tamutamu nei. Do I need an I or nā? Nā. Nā. Nā, very good. Very good, yeah. So you're going Me out, te you're kō tamutamu? Kua puāwai. Te kōtamutamu. Āe, nā, e pai ki te rongo i a, Oh, i yeah. a koe e whakamahi I ana was i like, ērā no, kupu. kōtamutamu. Moe ana au ki te kōtamutamu. Well, we've spoken about it before. Āe, āe, Yeah. āe. Well, there's kōtamutamu and there's tamutamu. Āe, āe. Okay, I don't know what tamutamu is, but okay. Both involve lips. I always Hei ora thought ngā it might have been along the lines. Yes. Yes. Yeah. Yeah, no, that was a really good sentence, So, Erica. i kite au i ngā wheaua. Nā konā e kōtamutamu nei ōku ngutu. Tino pai. Tino pai, tino pai. Pai rawa atu. Āe, āe, āe. Yeah, you get an E A me te plus for nei. that. Yeah, te I E think me we te should nei. share that with MC Grammar. Yes. Tana haerenga mai. Oh, no. He pātai tāku. Aye. What's the Māori word for mushrooms? Rangitahi. Nā. oh, he crew kē tēnā ki te, mo te hunga e mōhio ana. Well, I just learnt a new one. Oh, ka pai. Because mō tētahi wā, i whakamahi au i te kupu harore. Harore, āe. Oh, yeah. Engari he kai anō te harore, he kai kē te harore, and tē paku rite ki te mushroom Pākehā nei. Āe, āe. Yeah. White butter mushrooms or... Āe, yeah, Oh, te yeah, yeah, pātene. Yeah. And we used to know, when I was little, we used to go, it used to be called mushroom hunting. Āe. Oh, yeah, yeah. Taku pāpā, koe rata te kupu. Going mushroom hunting. First time I remember, I thought, man, I'm going to take some knives and some... These mushrooms, they must have leaves or something. And... But it was very much like that, ka whiko e ngā pāmu e tata ana ki te tō mātou marae. But anyway, ko te harore he kai kē nō te ngahere. Okay. Have you had harore? Ka. Aye. Have you? Well, I don't think so. Oh, yeah. We'll just leave that there, but he pai ki te ngao o ētehi tērā kai. Aye, yeah. Yeah, it's It's an, a acquired An taste. acquired- Well, it's not just the taste, it's the texture. Oh, yeah. How te texture? Kākano. Ko te kākano ki te ngao, ki te arero, he rerekē. So he harore te harore, and it grows usually on... Ngā rākau ko hinga. Yeah. Nā me ko hinga i roto i te puihi. Oh, those like big things. Yeah, that's one. I'm Those not sure. disc-looking things. Yeah, that, I have to look at one, but I've never actually collected it, I'll be honest, but I have eaten it. Yeah. But that's been the word that, the Koina te popular word. mea ko pota whānui atu Yeah, it's rā the i. closest thing. But i tērā atu noho a mātou, a tātou, a mōtai tangata rau, kua puta mai ngā harore i te marae. It was early in the morning. And my auntie arrived. And i tupuke i roto i te reo au. And she goes, oh, ki te kui ngā matiruma. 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 And I went, well, first I cracked up. But then I thought, that's cool. Yeah. And I go, koina tō kupu. Ko te masi, oh, ai, matiruma. And she says, he harore anō te harore. Ae. Yeah, Te hunga mōhio, ne. So I've been using matiruma. Yeah. Well, that's why I asked, because I've been using mahiruma. Mahiruma. Oh, yeah, well, still goes with Yeah, the well, sound you of know, the... he mahiruma, he ruma mahi mahi hoino. Yeah. Yeah. Pai ake kia whakamahi ai te kupu matiruma i tēnā o te harore. Waiho te harore ki te harore? Ai. Ai, yeah. Ai. Engari, ehara i te mea ka whakahe rawa au i ētahi ka whakamahi. Yeah, ai. Ko hau tērā. Kāre he kupu. Ka mutu hea te mate o nā kupu mino. Ai. Ai. Nui kē, nui noa atu a tātou kupu mino. Ai. Whakamahi ana. Mō tērā mea, mō tērā mea. Nō reira, i pai ki au te matiruma. Yeah. Well, e mārama ana, it's easy to understand. We use harore, but just based on the kiwaha, kupu whakarite. Ai. Harore rangitahi. One day, one day wonder. Koina pē te roa o te oranga o te harore? Āna. Ai, ka whitikina ana i te rā, taku mōhio, kare pai hei kai. Ai, yeah. Ai. Whera anō te matiruma. Ai. Ki te whitikina rawatia e te rā, nā mea kāre roto i te taumarumarutanga o te rākau, te ake rānei, ka maroke. Yeah. I remember um, going to harvest mushrooms with um, an uncle of mine and he took a whistle and some balloons. And I said, what are you getting that for? He goes, oh, because I'm a fun guy. Oh my God, did you just make up that story? Tēnā koe, Pāpā. Nā konā i moe ai au. Kaua e whaiwhai taku ankara. Paki Pāpā. Ai, Paki Pāpā. E Paki Pāpā Paki tēnā, Pāpā, nē. e Paki Pāpā Dad joke tēnā. e te iwi, Paki Pāpā. I couldn't help myself. You had to, you had to go for it. It was set up too well. Me whakarongo pīkarikari. Anyway, ngā kōrero haere ake nei, ā, he, he kaupapa hōhonu tā tātou i tēnei rā. Engari ko te, ko te hāngaitanga pea, ko te, ko te whakatupuranga o te kai. Yeah. You know, ka whakaaro ake ki ngā wheiaua, feijoas, um, tae noa atu ki ngā pītiti, peaches. That's, that's what I was thinking of. Oh, e, oh, okay. I'll let you do your thing. No, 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 kei konā, kei konā katoa e taku kōrero. Nā, e pai tēnā. Noa nei i whakamaharatia ai te tau 160 mai te pakanga o Ōrākau. Koinei tonu te tau 160 ngā whakamaharatanga mō tērā pakanga. Koineki tētahi o nā Me kī, te pakanga riri whenua nei, riri Pākehā nei, ā rongonui katoa o tēnei takiwā. Me tūpato au. I te mea kua puta te kōrero i ngā kaituhituhi, ētahi kaihītōria, koineki te pakanga riri whenua nei, wow, nui rongonui nei. Āe, āe, āe. Ā rongonui nei. Āe, rongonui nei. Ā, kare e whakaae ki tērā. Ā, e rong, e rongonui nei nā ētahi o ngā mahi i puta i reira. Āe, āe. Me ētahi o ngā kōrero. Ā, ki a au, katoa ngā, ā, nā pakanga, ā, i mua i te taenga mai o te Pākehā, ā, engari, ko nā pakanga riri whenua nei, ā, i puta ai ērā, nā te aha? Ā, nā te hiahia. o te Karauna o tērā wā, o te kāwanatanga, ki te whakarīwai i a tātou. Āe, āe. Ki te tango i ngā whenua, ki te, ki te aupēhi i te Māori, ērā āhuatanga katoa. Nō reira, ki a au, katoa ngā, ngā riri whenua, he kauanuanu. Āe, āe. Ā, me noho rangatira i ō tātou whakaaro. Mm. We had our 160th commemorations for the Battle of Ōrākau, and, uh, which is the, it's like 10 minutes from here. Aye. Yeah. And a lot of how and why uh, this district has turned out, how it is. Maybe I shouldn't say turned out. Well, nā konā i pēnei ai te... Nā konā i pēnei ai, nā konā i pēnei nei. Āe. Te āhua o tēnei rohe. Āe, āe, āe. You know, historians have referred to it as the most famous or famous, most famous land war. Āe, āe. And um, they're all important. Āe, āe. Uh, in, in the history of our country. Mm. Yeah, and they sort of, they, they're also a time marker in what was done. Aye. Yeah. And in a lot of cases, what is still being done. Yeah. Yeah. Well, you know, Actual. that whole epoch, I like that word, nā anō taua kupu i ahau i ako. Epoch was, was part of the establishment of the country by, of the motu the way that we know it. You know, economically, culturally. Yeah. Well, you know, ki te, ki te whewhera i ngā, i ngā taunakitanga, the justification that Grey built his war machine upon was the threat Aye. Yeah. that uh, Waikato uh, imposed. There was this Imposed imposed, on- threat on, on Tamaki, but it was something that was drummed up. That's how It was it all drummed up. started, eh? But there was no threat. No, no. But um, he used that as an excuse Yep. to get support Yeah. From the empire. from the Yeah. empire. The empire. Well, that was just like at Te Tarata when they framed that guy for killing someone, but he didn't. Mm. Yep. But that was the excuse. And, well, all and causes, eh, to create conflict or to push your agenda, you will create a view that this needs this type of support or this type of action. It was mana motuhake in action, to be honest. Yeah. Uh, I mean, again, not even 10 minutes up the road is Rangiaowhia. Yeah. Uh, and that, you know, the atrocity of, of Rangiaowhia. We have our story, the people, the descendants of the tupuna that were there. Mm -hmm. Um, that has been handed down. And then what was written down by uh, soldiers yep. is very different. Yeah. Yeah. Um, engari he kōrero anō mō Rangiaowhia, but just in relation to Te Tarata, uh, Kereopa Te Rau was at Rangiaowhia. Okay. So he was there when that happened. Yeah. His daughter died, and he, after Rangiaowhia he left, he ended up in Opotiki and he was vexed. Oh. Yeah, because it was him who killed Volkner. Right, yeah. Yeah, but Mokomoko was blamed. Yes. Mm. But Kereopa's anger, uh, anguish, was because of Rangiaowhia. Yeah. So he was here. Oh. That was 21st of February, 22nd was Airini, and then two months later, just was, was Ōrākau. And of course, you know, the words we said there, uh, oh, ko mea, nāna te kōrero, uh, because there were a lot of women children there. Yeah, mm. at Rangiaowhia. At Rangiaowhia. Oh, and Ōrākau. Then Ōrākau. Well, at all of them. Not so much Rangiriri and not so much Pāterangi. Yeah, um, because they were kept out of the firing line. I'm not saying they weren't present, but there was more involvement in the. There was more involvement. There was there wasn't a, a feel feeling or need, I think then, to well let's keep all our women and children in the pā. Yeah. Again, Rangiriri kei a Rangiriri a rātou kōrero, but that was the first major engagement in the north. And if you drive if you drive on Great North Road, how te rā state highway? Great One. South Road. Great South Road. Great South Road, yeah. yeah. Heading north. you know, that's the soldiers' road. Aye. Yeah. They were, the, the word was, keep your women and children out of it. Ah. So they were sent to Rangiaowhia. Ah. yeah, that was the safe, that was the... Yeah. Ah, I see. And from from Rangiriri and Paterangi, ne? After what happened at Rangiaowhia, nobody trusted yeah, the true. government. Mm. So when, uh, you know, uh, the, our tupuna were asked to send out the women and children, they were like, well, this is what happened at Rangiaowhia, and now you're asking us this. First yeah, you yeah. said, make sure there's no women and children, so they were taken to a safe place. Yeah, yeah. So hang on, at Rangiaowhia, that's where they got all the women and children sort of got locked in the church, is that right? And then it got set on fire. Well, this is where there's... The different night, yeah. Yeah, it's the perspective um, and how history is written down. Because there was, if you go out there today, there's a church that's still standing. But that's not the, the church that the tupuna referred to being burnt down. There was a whare with a rīpeka on it mm. that was referred to as Te Whare Karakia. Yeah. Now that account has, from our tupuna, has been taken down and then translated into a church. Yeah. And hence you have this debate, or it's not, not even really a debate from, from that side. They're saying, oh, this, this quarter was wrong altogether because no church was burnt down. But no, there was. Yeah. And um, it was a whare. Mm. And koira te, koira te, te mea i wera. He whare raupo? Ah, he whare, he whare Māori. Ah, yeah, ah, he whare Māori, kei runga rā tētahi... Rīpeka. Rīpeka. Ai, ai. Ah, hei tekoteko. Ai. Ana koira ka te wāhi, tētahi o nā, nā whare i haere, i, i haere rā te iwi ki te karakia. And you know, we're talking about a huge population at Rangiaowhia. I Yes. mean, that probably would have been the, The Te Awamutu. The centre, Oh, I yeah. heard it was a real bustling oh, it place. was one of the most developed places in all of Aotearoa. And I heard that you could see the pītiti, the peach trees, all the way from Bombay. Like Well, the golden You come, trees. Um, I mean, those names are still here, Peach Grove Road, and Yeah, yeah. you know, and, and Yeah, they're big, Kirikiriroa. massive orchards. And You come over the when you come over, you can see sort of you know you can see Waikato, uh, Te Awa, and then the way down to here. There were flour mills here. There were you know the orchards were profuse gardens, everything. Mm. Yeah, Uh, Supplied Auckland. Yeah. And overseas. But Rangiaowhia provided a template of living. Of a mana motuhake. Yeah. And it was a place for ngā iwi o Tainui to converge. I mean, Pōtatau, and this isn't really known, widely known, that's where he was first announced as king. Aye. Was at Rangiaowhia. Really? He rode in on his horse, on his white horse. Plays cue the Western music. The hats came into play, and some say he put the hat on, and another kōrero is he took the hat off, but that hat was symbolic in relation to te Kingitanga. And there's another kōrero that when Mātene Te Whiwhi was going around the motu, there was actually, a hat was actually taken. Oh, yeah. And I'll weave this back into Ōrākau. So that happened at Rangiaowhia. This is before, of course, 1859, 1858, 59. Even that, the years are contested. Even the years, too. yeah, full. And then he had his koroneihana in Ngaruawahia, which Wiremu Tamihana officiated at. Yeah. And Pōtatau was an exception to the rule of tikanga at the time because the debt or te utu that needed to be exacted upon Ngāti Haua Aye. i te tāwewe tonu, ne? Aye. And it showed his humility because instead of, and this is the reason why he was reluctant to take on the Kingitanga, because there was the price. Right, That was yeah. still on the head of Ngāti Haua, and Wiremu Tamihana was the rangatira. Aye, aye. And Wiremu Tamihana ended up, oh, how to, i whakawahi. Aye. I whakawahi a Pōtatau. So he was upraised. And that showed to a lot of ngā rangatira o te wā, well, if Pōtatau can put those scores that need to be settled aside, and we're talking about scores to be settled i ērā wā, he tangata te utu. He tangata te utu, engari, he purunga toto, eh? Yeah, and you know, Pōtatau was known as Te Ana o te Tangata. Aye. Te Ana o te Tangata. Anyway, about this hat, and there's a famous conversation between, that we speak about, between him and Grey. Aye. Now, him and Grey were sort of chummy. Yeah, they were quite close, eh? Yeah. Didn't, wasn't Tāwhiao sent, well, as Matutaera to stay with Grey at a time when he was young? I'm not sure. Yeah, I'm not sure about that. Aua. Aye, aye. Aua, that's good kōrero. I rongo au tērā kōrero, yeah, yeah. Oh, no, Anyway, I don't there's a kōrero about, you know, Kāwana Kerei telling him to lay his kingitanga down and Pōtatau saying, kua pōtaiti au e ngā iwi o te motu. I've been hatted. Ne? Nā te motu te pōtai. Aye, aye. So there's lots of sort of, engari ko te wairua o te kōrero, the hat that I wear was given to me by the people of te motu. Ne? Because there was lots of deliberations to set it up. And then Grey talks about this cow, which is a metaphor for colonization, government. Yeah. It was war machine. Yeah. This Cow. cow that has an insatiable hunger. Hunger, right. That's going to come and drink up all the rivers and the lakes and Pōtatau refers Eat to everything. Yeah, e pai ana he manawa whenua e kore mimiti, and then Grey says, well, it's going to eat everything. And talking about the orchards, ka mea Pōtatau ka hoki au ki te kai a o ko tūpuna, ki te roi, ki te hīnau, te paramamaku. And then Grey says, well, ka kai hoki te kau i era. And then ka kai koe i te aha. Ka pau ana era, ka kai koe i te aha. Ka kai ui a koe. Aye, aye. Ne. And again, there's a deeper meaning to that. Anyway, that conversation was picked up on in relation to the kau. And at Rangiriri, they have a haka, and the first line is, Haramaira, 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 hei whakatete te te ia te kau i ama tāua. Yeah, come, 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 and we will, let's milk this cow. Yeah. And then at Ōrākau, there's he kau rā. And then there's two kōrero, and I'm not going to get involved in this too. Yeah, I heard this one too, but... Yeah, but there's a kōrero about, you know, the bull. The bull. Yeah. And again, ā, mā koutou tēnei kōrero yeah, Ngāi Tūhoe, but ko tētahi kōrero kia, oh, e hāngai ana ki te, te pūru kararehe tonu. Um, and that was the cow that came. Yeah, and you know what the bloody, the bloody irony of it is? A lot of the whenua that we got back or Māori have as trust farms and stuff, there's bloody cows on it. Yeah, ko pāmutia. Yeah. Yeah, yeah, yeah. And you know, Te Tikahurangi Kingi Kiriona, e hoa. Aye, aye. Yeah. Um, they picked up on that. Um, I was thinking, actually, I was in a bus with them. Aye, aye. Yeah. Koinei te aroha, ahakoa e whakataetae. And they, that was their whakaeke. That was their whakaeke. Yeah, yeah, yeah. Ah, 27 Oh, that was, Tane that's an kōrero. unforgettable one. Te That. mutunga mai. Yeah, taua tau. So, you know, that cow, well, it came to Ōrākau. Last week was remembering not just nā, nā tūpuna Māori i hinga ai, engari uh, te taha hōia anō hoki. Um, whakamahara i ngā mate, me te whakamahara i ngā kōrero. Kia ora. Kei riro ngā kōrero. Kei riro ngā kōrero, aye. Our tūpuna started looking at things. For instance, you know, they'd been taught by the missionaries, and one in particular, I forget his name. And then during the battle, the first day I think it was, they saw the priest on the other side. On the other side, yeah. You know, and they're thinking, well, if he's over there, they'll be asking that the same God that we're asking. We're talking to, yeah, yeah. You know, put their wrath, put his wrath on, it's the same one. And, you know, those are the sorts of things that were coming up and te ika i te ati no, no te tā Pākehā. Oh, yeah. So the first fallen was soldier. And i konei atu hoi, me ki Te Urewera, and they wanted to, our Tūhoe relations wanted to carry through with our tikanga. Yeah, carry the rights of... Yeah, ngā kawa o te riri. Aye, aye. What you meant, te whāngai hau, which was taking the heart, The heart. Oh, the right. first one, Yeah. and then feeding it, and probably having a bit of a bite. By having a bite, yeah. And, ara, ka ki a Rewi Maniapoto, ko mutu e rā tikanga. Okay. And anyway, on the third day, so for 3 days, koe ra te roa o tēnei pakanga, on the third day, when they left Ōrākau, and you know, I'm careful the words I use, because they didn't break out. All accounts talk of them just walking out of the pā and the soldiers not really knowing what was going on. Oh, yeah. In the afternoon, and there was a mist when they walked out. And that sort of caught them off guard, that they didn't come out doing haka. Yeah, yeah, yeah. Yelling. And Yelling. Yeah, yeah, yeah. All those sorts of things we like to do on the stage these days. Yeah, yeah. That they walked out. Then, when they got quite close, that's when they irere. Oh, okay. And then Rewi i hoki e ki ngā karakia Māori. And that's when we still hold on to today. Wete i te whiwhi, wete i te ara. Yeah. So it's interesting. Our section of, and we, you know, we, I won't say loosely, but you hear, oh, i te haere mai te Whānau-a-Apanui. Really? I've never heard that. Whānau-a-Apanui, rāua ko te whakatōhea. Oh, yeah. So we're coming from Well, and tō then koutou nā yeah. rohe. Yeah, yeah, yeah. Well, Te Arawa had heard. And again, this is also mana motuhake. And Te Arawa put aukati up at Matatā. Oh, yeah, yeah. And they weren't going to let Te Whānau-a-Apanui and Whakatōhea come through their rohe to get to To get to Ōrākau. the Ōrākau, aye. And you have te whawhai reira. There's kōrero there. Yeah. So even though your people didn't make it to Ōrākau, in the end they were still involved in the fray and the fight Aye, on aye. their way to Yeah. Ōrākau. So who made it there from other iwi outside of Waikato to support? And so we, Tūhoe did. We had the hosts, so Ngāti Paratekawa, he hapū tērā nō Ngāti Maniapoto with a very strong Ngāti Raukawa. Ngā whakapapa Ngāti Raukawa. E nei paretekawa hoki tēnei. Ā, koinā nā, nā iwi ake o konei, ko Raukawa, and then our whanaunga from Ngāti Te Kohera came over, and again, uh, very strong Ngāti Raukawa. Te Warahoe, Rongowhakaata. Nē. Mm. Now this is the interesting thing because you hear, oh, i haramai e Rongowhakaata, and for years wow. we heard Raharuhi. Raharuhi, ai. And so we carried that kōrero. I haramai a Raharuhi. And Raharuhi, or the, when you hear that name Raharuhi in relation to Rongowhakaata, you think of Raharuhi Rukupo, mm. who carved Carver. the famous Wharenui Tahuki Tūranga, which is in the museum. Yes. But just recently, I've heard that Raharuhi that came was another Raharuhi. Ah, okay. Um, but interestingly, not all of Rongowhakaata know that kōrero, and what I was told is there was a contingent, maybe 10 that came. Yeah. That made up the 300. Aye. Who fought against roughly 1800. 1800, aye. Well armed. 2000 Yeah. ki taku runga. Trained yeah, yeah. soldiers. Soldiers. In a pā that wasn't ready. Yeah. And it was built at a place um, that was never a pā whawhai. Yeah. Pā tūwatawata. He kāinga a Ōrākau, Yeah. mai rānō. Yeah. Uh, Ōrākau Paiwai ki a mātou, i noho ai tō mātou tupuna i reira. So, uh, Rongowhakaata, Te Warahoe, tētahi wāhanga o Ngāti Awa. Nō Tūhoe, ko Te Urewera. Most came from Te Urewera. Yeah. Te Urewera, kaua ko te ngahere engari Te Urewera te hapū, Te hapū, āe. tētahi o ngā hapū o Tūhoe. And again, kei a Tūhoe ā rātou kōrero um, mō te hui i tū ai ki te wānanga, āe rānei, kao rānei, Āe. me haere mai ki Ōrākau. Aye, aye, aye. Right. And then, uh, you know, the famous uh, whakatauki pepeha, I guess, came out, uh, Mau- Mātaatua Tāwharautia. Oh, right. Aye. Yeah, yeah. And, um, Wow, is that where it came from? yeah, Yeah. because there was the deliberation, should we go? But the, uh, as was said during the time when they came stayed at the pā last week, ko te whakaaro, tīnei a te ahi ki tawhiti. Ah, yeah. Yeah. Put the fire out. From afar. The distant fire, The yeah. distant fire, yeah. But what they did was it just made the fire turn. And anybody that was at Ōrākau or any of those battles, they were in the sights Oh, Their nē. targets. thereafter. Yeah. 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 Nō reira, he ahi, ki ō whakaaro, he ahi i tae atu ai a um, Rongowhakaata. I runga anō i ērā whakaaro, did they think that by going there, they would be able to stop a threat from afar or at a, Yeah. at a distance? Eh, well, you know how we've, we've talked about, um, I mean, I've, I've uh, i ēnei tau nei, ko te tiro chronologically. Yeah. And then with my hinengaro tūpuna. So how did, hine, how did Rongowhakaata find out? Yeah. Yeah, how did they have? They're so far away. What's happening? And You know, I that's what I can't mean. What's imagine happening that, all at that time? Yeah. Can't imagine they'd have that much notice. Well, yeah, and, and that's where, when I think, wow, the hui that happened in Ruatāhuna, or at O- Opūtao, how much uh, earlier was that before Rākau? Yeah. Because I think that's where the kōrero would have Yeah, koina spread te from. rere o te yeah. kōrero ai, just over the... Yeah. Yeah. I mean, all, it only needs to get to Waikare Moana and you're in Yeah. Ruapani. Yes, Yeah. yes. Ruapani. that section of Ngāti Ruapani, uh, uh, ai, i roto i a Ngāti Ruapani, and it would have spread from Yeah. there. You know, oh, Yeah. um, they might, they wouldn't have known where they were actually going. Yeah. Uh, well, approximately they would have known. So even those stories. Mm. Yeah, those are great, you know. I wonder what the like landmarkers are for like, oh, when you get to this maunga and when you see this tree, you know you're there. Yeah. Type of thing. I wonder yeah, what I think it would they have would been have like. had their highways, but I, I'm imagining um, small groups, or maybe always may already be on route somewhere, and then hearing, oh yeah, ka haumi atu rātou, ka tiwha atu rātou. Koina hoki. Yeah, yeah. You know, it's like today. I mean, we've got social media and phones and Yeah, all yeah. of that. But, um, you know, when, when the hui ā-motu happened, Rātana, uh, Waitangi, Yeah. everyone mobilised. Everyone, Yeah. yeah. We gotta get there. Yeah, we're there. You know, and I think it was the same, that same, Same. fire in their bellies Āe, burns kia in our ora, bellies. kia ora. Yeah, I tēnei true. rā. Yeah. I have to rewind and I, I'm going to go back, keep going back to the Kingitanga, especially in relation to Ōrākau, because one, you've got Rangiaowhia and other places. You're growing your own kai. You're not buying the kai from, Well, you're not importing the kai. not importing because you don't have to. Yeah, you didn't have to. You're trading within yourselves. You're selling to Tāmaki. You're making well for yourself as a people. And then the Kingitanga is set up. Yeah. Yeah. But the ideals of the Kingitanga were to stop the loss of land, Land. whether by sale, through sale, or I think, you know, mohi o ke rātou, ko te hihia o te kāwanatanga o taua kaura, ko te whenua tonu. Te whenua, Yeah. aye. What happened at the hui, and this is one of the hui that's not really talked about, unless you know, and ko te hui tūai Manawapou. And this was to set up the Kingitanga. Well, where the concept was discussed, I think it was on the agenda, engari ko te pūtake o taua hui, ko te whenua tonu. Yeah. And there i puta i te kōrero, tō mua te tangata, tō muri te whenua. Ne? Tō mua te tangata, tō muri te whenua. Which you reckon that means? Oh, I don't know, but it sounds like the whenua is on the back seat there. And they're trying to make the people more important. Yep, you're right. Now think of a way, use your hinengaro tūpuna in relation to what was happening at the time. People were getting killed over the whenua. So putting the people on the forefront. Yeah, yeah. So tika o whakaaro, I'll put myself in front of my land to die before I let my land go. Yeah. Koe rā te kōrero. Tō mua te tangata. Well, true. If you're not here, then. Yeah. Because ko te whakaaro o te Māori, mā ona whenua e Māori ai ia. Aye, aye. And you know, Sir Pou Temara picked up on that, or didn't pick up, he extrapolated on it. Extrapolated, aye. About the importance of whenua to Māori. Yeah. And our being. Hea te Māori ki te kore ona whenua. Aye. Yeah, well, we won't be tangata whenua. Koe nā hoki. Koe nā. And, you know, it's our tikanga in relation to whenua, our belonging, there's so much, you know, kai, everything. Ko te whenua tonu. Koe nei te mana motuhake. Aye, Yeah. aye. True. So that was the kōrero at Manawapou. Ne. And ko te hui o Kurukuru tēnei. And as they're saying that, there was a pātiti, or hatchet. And it was left with the taura, a taura on there, and was passed around, and symbolically, each rangatira and person that was there that got to touch the pātiti, as they wound the taura around it, they said, tō mua te tangata, tō muri te whenua. Ne. So they're winding it. And Martin Te Whiwhi was at that hui. And, you know, the concept of Kingitanga had already been thought of by Hongi Hika. It didn't start in Waikato. It was brought to Waikato, it was brought to Tainui. And Martin picked up on that because that was also discussed. And that gave him the impetus to what was the first iwi-wide consultation, Consultation, Yeah. aye. to search out who would best fit the role. Yeah. Or who would want the role. Aye, Who aye. would best Who fit would it. best who fit would it, yep. And that's another kōrero. Yeah, but, yeah. you know, Kingitanga was seen as a direct opposition to the crown. Aye. Whereas ko te whakaaro Māori, kao, ko te Kingitanga, hei reo, mō te Māori, upoko ki te upoko. Aye. Yeah. Upoko ki te upoko. In effect, another part of the imperial war machine coming down was to cut the head off. Yeah, cut the head off, yeah. Ne. And I said i tērā wiki, ko te pūhaihai anō hoki. I think ko te pūhaihai te te atu mei āki i a Kerei. Aye. Ki te raupatu. Yeah. So was Ōrākau the last battle that Grey was involved in? No. Pukehina, in his tenure as governor, and I'm not au fait with all the kōrero to do with Grey, but not long after Ōrākau, Because our cousins in Tauranga Moana, they were deemed as Kingites. Yeah, yeah. Alright. Some of them had come to Rangiriri. Yeah. Nē. And they had, uh, Rangiriri, what happened at Rangiriri, and Ōrākau, and other examples. And of course, years before was Ruapekapeka. And I think they used some of that knowledge to create the pā at Pukehinahina, Okay. Gate Pā, Yeah. to draw in uh, the soldiers. So, you know, that's grey. Anywhere where a road goes through a pā Aye. is grey. It's grey. Okay. Yeah. And even that, eh, just to inflict moral, Moral, uh, yeah. damage on the morale and the way Taunaha. putting roads through a pā. And if you look at Ngaruawahia, have you ever wondered why the, you know, the road's all higgledy-piggledy? I mean, the middle of town, you've got one road go like that. Yeah, that. yeah. It's just weird. Yeah. The roads of, of the, the centre of Ngaruawahia, again, it's the symbolism of stamping. Stamping on, yeah. Because Tāwhiao had said, ko Ngaruawahia tōku tūranga wāwai. Yeah. Um, Ngaruawahia will be my footstool. If you took a, take a bird's eye view of the roads, Ngaruawahia it was set up to follow the Union Jack. Ah. Yeah, that main street does Yeah, have yeah. a wedge. Yeah. Yeah, yeah. That's how it just. Well, I'm Yeah. going to look Comes out at of this now. You can. I know some of you may already be on Google Maps. We go having a those. look, but it's true. Yeah. So koira, so, you know, so a pā goes through, uh, road goes through Rangiriri, you've got that, Ōrākau, Pāterangi, Rangiaowhia, um, and he pērā anō a Pukehinahina, Cameron Road. Cameron Road. Aye. Hey. So wherever you see Cameron, you see Cameron Road, ah, well, you know Yeah. what era it's from. Oh, so they're named after someone that was involved in that. Yes, and just in short about Kā Mariera, Cameron, uh, kari paingia ia ana mahi. Aye. I muri mai, i, i hoki rukupopoi ia ki tāwāhi. Aye. Uh, ki Ingarangi, ki Kotirangi rānei te mea tana whakapapa e Kotirangi. I te mea, ah, ko nā Kotirangi, i pērātia. Aye, aye. Hoki I te rātou Pākehā. e Aye, Ingarangi. E Ingarangi, aye, aye. And um, it would be, you know, there's, there's kōrero about uh, some of the soldiers that came over, eh, and they had this story given to them. Yeah. And when they got here, particularly the Scottish and the Irish, and uh, I'm not sure how many, but there's lots of kōrero within each iwi about soldiers that left because when they got here, they realised, no, wait on, this, is what ain't- happened to us. Yeah, yeah, yeah. Not that long ago. Oh, we just, we're on the other side now. Yeah. Mm, now And we're hence- doing what they did to us. Yes, that's why a lot of us have Scottish and Irish whakapapa. Aye, Yes, I've got Scottish. yeah, yeah, they, Shetland Islands. they jumped, Clear. they jumped the, they jumped the road, yeah. And I mean, you know, ko tēnei rā he kōrero rero i, i ētahi āhuatanga o rākau because I could speak about o rākau all day and all week. But one of the important things, and I want to share this, and it's not from the 160th, it's actually from the 150th. Um, and I've been, you know, it's been my honour and I've been humbled to be a part of the very, very small organising group, but dedicated. At the 150th, we followed what we believe is close to the path that they did when they left, When they left, Ōrākau aye, aye. to cross the Pūniu. Because soldiers wouldn't cross the Pūniu. And um, again, mana motuhake, uh, in the time of King Tāwhiao and Rohe Pōtae being set up, no Pākehā were allowed in the Rohe Pōtae. Ah. By law, you had the right actually to do as you do. Do as you let's, do. Let's say that. Yeah, yeah. Um, Rohe Pōtae was after that though, but anyway, to get to the Pūniu, we followed that path. And there was a whānau, I recall, and we got to sort of an area where it was flat and but swampy. And I heard this whānau talking, and they were telling a story, and I sort of went into eavesdrop, and then I said, oh, hea tēnā kōrero? And they said uh, in their whānau uh, that their tupuna had come, and their uh, the son, uh, I'm not sure if it was, this was their koroua or a great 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 grand uncle. Anyway, they got out of, they'd walked out from Ōrākau. They'd fled, they were fleeing by now, and people were hiding and trying to get to Pūniu. And uh, the son had been shot in the leg, and he couldn't go any further. And he fell down. And then um, they heard the soldiers, the, the hooves of the horses coming over the rise. And the father went back to get his, pick his boy up. Well, he couldn't walk. And anyway, the father went down, picked him up, And the rest of the whānau were off enough to hear the exchange. Nā kōrero i waenganui i te, i te matua rāua, rāua ko te tamaiti. Ana ko te kōrero a te, uh, tana tamaiti, pakeke nei, so, so this is an adult, telling his older father, who could have been in the 60s or 70s, who knows, e mea ana kia, tēnā pāpā, uh, whoatu, carry on, waiho mai au i konei, and he said, āhua pēnei te wairua, ā, i, i reira au i te wā i whānau mai ai koe, ā, ka noho tonu au i te wā ka mate koe. Yeah, so I was there when you were born, I'll be here when you go. Ka tīmata ia ki te waiata tangi ki tana tamaiti. And as he's singing, well, the cavalry have come over. Cavalry's coming over, yeah. And the whānau are watching off. And he never ends his waiata because he's cut down. Yeah. But they make it to Puniu. And I know they, they did because this is the kōrero that's come down on their whānau. Yeah. So one of the things, and I just probably, if we can land somewhere or finish somewhere, is everything in the history books, most of it, in any, in any land and people and culture, the victor. Yeah, it's their account. Right. It's his story. Yep. Ka tahi. Ka rua, i roto anō hoki i te ao Māori, ko ngā kōrero a ngā rangatira, koinā ngā kōrero ka hihia ētahi ki te tuhi. It'll be the things that, and, and you know, nui aku mihi whakamānawa ki ngā rangatira o te pakanga. Te whenua nui nō Tūhoe, Hītiri Te Paerata, Manga, Rewi Maniapoto. Their accounts will be documented, but a lot of the time, these stories that are just as important, they're not. They're but they've not. come down in whānau. Kia ora. And same, you know, te, te kuia o Ngā Huia, her great, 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 great grandmother, she was one of the children. Now it's been contested. There were no children. We're the children. There's no quarter from any children. Well, they've got one. Yeah. Yeah. And their kuia, her, she was, she would have been 11, maybe 12. And her job was to sneak out and uh, collect water. Yeah. And she'd go down to the swamp, fill up her, her calabash, is what the whānau have been told, and it's come down from Te Riri, and then get back to Ōrākau. And she would have been one that of many, I'm sure. Yeah, yeah. Well, imagine mm. that, you know. Yeah. Mm. So again, that's a kōrero tuku iho that survived. Ko te kōrero a Rewi ei, ka whawhai tonu, e hoa ka whawhai tonu mātou ki a koe, ake, ake, ake. Part of that whawhai, and um, Dale has said it, eh, resistance, ko te kōrero Māori, Āe. ā, ko te whakapūmau tonu i ā tātou tikanga. Koina te whawhai o nāianei. O nāianei, Yeah. āe. Te whawhai mō tō, mō tō tātou tuakiritanga Āe, āe. i roto i tēnei ao hurihuri nei. Yeah. A part of that too is maintaining those very, very important kōrero tuku iho in your whānau. Mm. So that's something that connects uh, with the descendants of ngā riri whenua katoa huri noa. Is those kōrero tuku, tuku iho are very important. Write them down, get them on TikTok. Mm. Uh, engari, kia tika tō mahi. Kia tika tō mahi. Mm. Well, I think the, the brilliant thing is we could have done a chronological uh, following of Ōrākau and But I think a snapshot is enough. Engari ko ngā kōrero kua puta, ngā mea ka e taea ana e te tangata ināianei. Ana. Koina te mea nui, landing somewhere. Yeah. Yeah, and the learnings, eh? The learnings. Of, of what not to do. Mm. And again, I'm going to go back to that, that journey we did to Pūniu, and uh, this was on the way back. Oh, we're going to, we jumped on the bus because it was a long day. And uh, these two little, he tamariki ēnei, And ko tētahi te āhua nei he Pākehā, ko tētahi he Māori. And I think they would have been maybe eight. Yeah. And one says to the other, oh, that's really bad, eh? What happened? Yeah. Yeah, it's pretty stink that they did that to your, you know, these could be your, your ancestors. Yeah. Well, let's make sure that never happens again. Yeah, yeah. Oh. Yeah. And um, ki au, ko ēnei whakamaharatanga, koinā te mea mātāmua, ko taua whakaaro rā, kia kaua e pērā anō, whether by sword, bullet, gun, or pen. Or pen, āe. Ana, koinei te hoari nāianei, ko te pene, te pene e pēhi nei, i ōna wā rā pēnei tēnei wā i a tātou. Ae. Ah, kia ora. Koira au e hoa ma. Mm. Rawe. And so we hope it gets taught at schools. Ae. Yes. Nā konā, nā konā e horopū ana taku ngākau kia noho tonu nā kōrero tuku iho hītōria o ngā riri whenua ki roto i te marautanga me ngā akoranga o ngā kura huri noa. Yeah. Kura Māori mai, kura Pākehā mai. Ae, mm. Ae. Kia ora. Yeah. Taringa, taringa. Tēnā koe e hoa, i ērā kōrero. Mm, ae. I think you squeezed uh, 160 years into um, in the episode here. Um, but some great reflections, yeah. What we can do now. Um, te mana o te kupu. I want to sort of, I was revisiting that the previous ep we did earlier this year and what it means about understanding our histories in both. Um, another one was remembering ngā taha e rua, ka whakamaharatia ngā, ngā riri whenua o tāwāhi, ā, ka whakamaharatia ngā mate katoa. Mm. And kua ka, ka pēnā hoki tātou i konei. Um, reflections, Erica? Well, I think it was great that we didn't do a chronological order of it because, like, there were, for myself and like plenty of other people out there, there are things that you mentioned that I've never heard of before, and it's making me want to go back into it and research and like I really don't know much of the kōrero about Pukehinahina, for instance. So, yeah, I'm thinking I need to go in and look it up, Yeah, yeah. all of it. Well, that's the, that's the other part for, and you know, nō mai, mai, mai te ahunga o te kōrero um, a taringa kia rapu i tētahi tirohanga kē. Yeah. Finding, Bites. yeah, little different angles on the whakaaro. But Yeah. And the other angle, you know, you've been a part of is through kapa haka. And, uh, you know, mō tai tangata rau mai te tīmatanga, Ōrākau was our first haka. Yep. It's nearly coming up 20 years since I composed Wow. that haka. Um, but, you know, about the importance of the Māori me te Pākehā, it was my father who, you know, he instilled the importance of history in relation to the New Zealand land wars in me as a boy. It was my dad. We'd stop. We stopped at Rangiriri, it was my father. Oh, kia ora. He told me about the Te Kooti, Te Kooti, uh, Ōrākau, all those places. My dad was big on that. Um, so, you know, nui taku uh, aroha uh, ki taku pāpā. Uh, me pērā hoki ngā mātua. Don't leave it for the classroom. That's my point. Yeah, yeah, yeah. Um, don't leave it for the classroom. True. Uh, It's ko the te ao tō- conversations tō on the akoranga. road, yeah. Ah, koina hoki. When you're on the road and you're going past that place with all those popo or, you know, why this place is here, Yeah. kōrerotia ngā kōrero. I forget the one, um, it's between uh, Nap- uh, Taupo and Napier. Not too far from Taupo. And I remember Dad telling me what happened there. And I was terrified. and I'd been watching documentaries and I expected all these redcoats to come running Yeah, out of yeah, the, yeah. the bush. Uh, but, you know, ka tīmata i te kāinga, whera i ngā mea katoa. Yeah. Ko te kōrero i te reo, tērā, ngā tikanga, me ngā kōrero hitoria nei. So don't leave it all to the, you know, the schools. Yeah. What are we doing as parents, as uncles, as aunties, as nannies, Yeah. as koros? Yeah, koe nāno tētai Pai hoki. angle. Yeah. And kia kaha kia tātou. And if you have an angle, you can catch us on our Instagram, Facebook page. He karanga whakaaro tēnei. Ah. Karanga pātai. Uh, We welcome karanga- your thoughts. Ai, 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 kia koutou katoa huno. Ka nui ake i tēnei wā tonu e hoa ma. Ai, Mihi ana kia koutou. tēnā hui tātou katoa. Hei kona. Hei konā. Mai rā. Ko te reo te take.